Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno liuhusi Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, kinta ne'e lansa distribuisaun ai-moruk albendazol iha Eskola Bázika Sentrál EBC Unda Maio Palaban, sub-rejiaun Pantai Makassar, hodi prevene moras lombriga ba labarik sira. Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, Luis de Jesus Neno hateten, programa distribuisaun ai-moruk albendazol ne'e prioridade liu ba labarik idade tinan 6 to'o tinan 14, alvu ba estudante 22.686, mai husi eskola 98 iha Oekusi Ambeno. Programa ida-ne'e tinan-tinan ita sempre hala'o, ita hatene katak moras lombriga ne'e sempre akontese iha ema hotu, tantu labarik no mós adultus, maibé agora ita fó distribuisaun ba labarik sira atu prevene moras lombriga. Tanba ita hatene katak ho ai-moruk albendazol bele prevene sira, no mós bele fó sira isin di'ak. Bainhira sira konsumu hahán ruma, lombriga iha ne'e labele supa demais hahán ne'ebé mak sira konsumu. Tanba ne'e mak ita prevene ho ai-moruk albendazol. Ita hahú iha rejionál Oekusi ne'e, iha rawan ne'e, kuaze labarik hotu-hotu ne'ebé mak tarjetu atu ba distribuisaun albendazol ne'e, 22, 80, 60, 86 pessoas, ne'ebé mak eziste iha pelumenus iha 98 eskolár, ne'ebé mak eziste iha rejionál Oekusi. Iha fatin hanesan, Sekretária Rejionál ba Asuntu Edukasaun, Inácia Tamele, konsidera distribuisaun ai-moruk albendazol importante ba estudante sira atu prevene an husi moras lombriga, nune'e bele kontribui mós ba partisipasaun iha prosesu aprendizajen ho di'ak. Distribuisaun ai-moruk albendazol ida-ne'e importante tebes. Tan ida-ne'e, ohin ha'u bolu atensaun ba manorin sira atu bele tau matan ba estudante sira, la'ós ba moras ida lombriga ne'e de'it ka, dampak ka moras husi lombriga ida-ne'e de'it, mas tantu moras sira seluk mós, hakarak bolu atensaun ba estudantes ka manorin sira atu tau matan ba estudante sira, atu nune'e kuandu estudante hetan moras tenke lalais lori ba pesoál saúde sira para atu bele hetan tratamentu. Tuir orientasaun husi saúde, katak estudante sira ne'ebé mak atu hetan ai-moruk ida-ne'e husi tinan 6 to'o tinan 14. Entretantu, tuir kalendáriu, distribuisaun ai-moruk ne'e hahú uluk iha eskola sira iha sub-rejiaun Pantai Makassar, sei kontinua ba sub-rejiaun Oesilo, pasa be inklui sub-rejiaun Nitibe.